Aman. Sejauh ini kagak ada pasangan. Aduh, gak terlihat. Udah ya. Gue kagak mau terlibat sama aksi pencolongan mangga ini. Aman. Set. Aduh, tali mudah-mudahan sungguh selalu yuk. Rem. Akhirnya gue dapetin juga nih baling-baling bambu. Gimana kalau kita langsung coba? Boleh, langsung aja. Langsung aja, Met. Aduh, Met, lo kagak usah ngurusin di baling-baling dulu deh. Mendingan kita sekarang nolongin Entong, lepasin dia. Entong aja. Udah deh, kagak usah dipikirin si Entong mah. Langsung aja gue coba nih. Tapi kalau cuma terbang doang kagak asik. Terus lo mau ngapain, Met? Sekalian aja gue gangguin orang. Betul. Wah. Gini ya, Met ya. Kalau urusan ngeganggu-gangguin orang, gue kagak ikutan sama sekali. Gue kagak jago dah. Lagian kan dosa. Sabodo toy. Gue kagak peduli mau gangguin orang kayak mau enggak. Lagian lu memang penakut. Yaudah. Terbang. Ayo juga sih. Ntar gue dulu. Bagian giliran lu, lihat gimana ntar. Gila banget sih lu. Apa sih lu? Waduh, terbang beneran. Wah, keren nih. Wah, keren banget. Emang sih bisa terbang, tapi kan dia niatnya mau ngegangguin orang. Pasti sial. Rumahnya Bang Pamri. Gimana kalau gue jahilin aja? Antenanya gue rusakin. Jadi, yang namanya Islam itu mengajarkan kita untuk tolong-menolong dalam hal kebaikan. Kebaikan, bukan keburukan. Misalnya, ya, ada temen lo yang ngajak lo nyontek, nyolong jambu, berantem. Nah, itu jangan diturutin. Itu namanya tolong-menolong dalam hal keburukan. Masya Allah, si Memet. Itu potongan rambut model apa sih? Jigrak begitu kayak ondel-ondel loh. Iya. Udah deh. Nah, nanti gue ingetin dulu nih, sebelum pulang abis ngaji, gue minta lo pade bersihin musola. Karena apa? Musola udah banyak debunya. Paham? Nah, etong ya, jangan lupa etong ya. Nanti lo ajak tuh temen-temen lo buat ngebersihin musola. Ya, paham tong? Iya, Bang Ustaz. Bagus. Gembul, Met, lu jangan bikin rusuh ntar ya, tolongin Sintong tuh. Jangan diliatin aja, kerja sama-sama. Ya udah, sekarang kita tutup dulu pengajian buat hari ini ya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong. Pak Ustadz kan udah pergi. Jadi, nih. Lu aja yang ngerjain sendiri. Emang lu pada pengen kemana, Met? Pakai nanya segala lagi lu. Ntar dulu deh. Kayaknya Siti nggak setuju kalau kita main pergi aja. Masalahnya Siti kagak terima kalau Entong sama kita. Yang penting kita laksanain rencana kita. Iya. Dan nang ning nang ning nang ning dong. Gue udah punya baling-baling lo. Urusan gue, ya nggak? Lo bersihin dah tuh berdua. Nggak pakai tapi-tapian. Mendingan kita sekarang cabut. Yuk. Waduh. Karpetnya bercahaya. Kita coba yuk. Iya. Sejadah terbang aja. Karpet. Oh, iya. Kita coba yuk. Iya deh. Yuk. Aman. Sejauh ini kagak ada pasangan. Aduh, gak terlihat. Udah ya. Gue kagak mau terlibat sama aksi pencolongan mangga ini. Lagian ngapain sih? Kita kagak kurang kerjaan aja pakai nyolong mangga segala. Aduh, bos. Udah deh, jangan dengerin si Demak. Langsung aja. Kapan lagi bisa nyolong, bos? Kan gampang, ada baling-baling helikopter. Salah, baling-baling bambu. Ayo bos, mumpung kagak ada Pak Sabar. Iya, ayo dong. Ya iyalah, gue tuh baru mau ngomong. Lu Aduh. Juga datang. Bos Herman, ayo. Banyak ya. Tenang aja, gua ambilin yang banyak. Gini cukup. Mantap. Aduh, bos, si Entong tuh masih Ipe naik karpet terbang. Yeah. Waduh. Keren ya karpet terbangnya. Keren. Tapi sayangnya ada si Ipe sih. Entong. Ini. Termet. Asap. Udah. Apa? Si Entong duwe karpet ajaib bisa Serius mama ke, 2 rius malah. Serius ke? Lah, serius. Pokoknya mama ke harus ngambil tuh karpet terbang dari tangannya si Entong. Iya. Bener. Cepetan ambilin. Gedes. Aja wani-wani perintah karo wong tua ya ki, mama ki ki ibune kowe. Perintah. Ya udah ambilin. Wis cep. Ambilin, menang. Ambilin. Cep. Iya mama ki sing ambil. Ya. Iyalah, anak sama ibu sama-sama maling. Lo denger, taktik gue berhasil. Jadinya gue kagak usah capek-capek lagi deh ngambil karpet terbang dari Entong. Ade mama ke, cepet yuk. Cepet, cepet. Assalamualaikum. Oke, kebetulan ge ya. Anake kowe nang ndi Mbak Ayu? Si Entong. Ada apa sih, Pok? Datang-datang nyariin si Entong. Emang kenapa si Entong? Pret, dasar janda lumutan ke ya. Anake kowe wis nyolong karpete inyong. Karpete nyong paling mahal. Hah? Buktine si Memet kok. Cerita karo nyong. Karpete dicolong karo anake maling. Sapa mending anake maling? Nek dudu anake Mbak Ayu. Anaknya kagak mungkin nyolong, Pok. Ya ana si Memet kue. Jajal deleng. Cukup disit karpete kue. Yaudah diam dulu. Ayo lihat dulu ke rumah. Ayo ambil. Cepet. Ayo suwe-suwe. Iya nih, karpet yang bikin gue emosi. Bikin aja. Ini maksud Mpok. Ya gue buktiin nih gue. Ya udah deh ambil. Aduh. Sing alon-alon ngapa sih? Pok, asal foto aja. Kagak mungkin anaknya nyolong. Paling dia nemu. Oh, dasar bojone mah.